Mwachimwemwe ndi mwansangala ndikulandireni pano pa V and V Media TV mpulogalamu ina ya Sacred Vocals. Kumbukirani, Sacred Vocals ndi pulogalamu imene timakupatsirani nyimbo zosiyanasiyana zoyimbidwa ndi achinyamata. Cholinga cha pulogalamu iyi, timafuna tiyamikire luso limene achinyamata athu akwathu kuno ku Malawi ali nalo. Ndakondwa kuti mwasankha V and V Media TV mtsiku la lero. Ine dzina langa ndi Luciano Lion. Ndikupempheni kuti tikhale limodzi, musandisiye ndekha. Tiyambe pulogalamu yathu ndi nyimbo yoyimbidwa ndi Kainsa Young Army, akuti "Zinalembedwa", kungofotokozapo za zizindikiro zimene zinanenedwa m'buku lopatulika zokhudza kudza kwa Yesu Khristu kuti zikukwanitsidwa. Ndi akufotokoza kuti kena kalikonse kamene tikuona kamene kakuonetsa kuti Yesu Khristu akubwera, zonsezo zinalembedwa kale. Tiye tisangalale ndi kumvetsera nyimbo imeneyi ya Kainsa Young Army. Musaloze munthu zala kuti wayambisa ndani, izi zinalembedwa za masiku osiliza. Musaloze munthu zala kuti wayambisa ndani, izi zinalembedwa za masiku osiliza. Anati. Chikondi cha chibadwidwe cha anthu chizatha. Anati. Ogulitsa zakondwa, ogula kulira. Ananena. Anthu azafika pozolowera machimo. Lelo onani. Ana anasiya kumvera makolo awo. Musadabwe, musazizwe, ndi nthawi yakumapeto, ndi nthawi yakumapeto. Anati. Chikondi cha chibadwidwe cha anthu chizatha. Anati. Ogulitsa zakondwa, ogula kulira. Ananena. Anthu azafika pozolowera machimo. Lelo onani. Ana anasiya kumvera makolo awo. Musadabwe, musazizwe, ndi nthawi yakumapeto, ndi nthawi yakumapeto. Musatanganidwe kukonza dziko lapansi, poti zinthu zizinka nipilabe. Inuyo mungokonza moyo wanu. Musadabwe, musazizwe, ndi nthawi yakumapeto, ndi nthawi yakumapeto. Palibenso munthu azalikonze dziko lapansi, poti zinalembedwa za masiku osiliza. Tikaona njala, nthenda, nkhondo, zitikumbutse kuti zinalembedwa za masiku osiliza. Anati. Chikondi cha chibadwidwe cha anthu chizatha. Anati. Ogulitsa zakondwa, ogula kulira. Ananena. Anthu azafika pozolowera machimo. Lelo onani. Ana anasiya kumvera makolo awo. Musadabwe, musazizwe, ndi nthawi yakumapeto, ndi nthawi yakumapeto. Anati. Chikondi cha chibadwidwe cha anthu chizatha. Anati. Ogulitsa zakondwa, ogula kulira. Ananena. Anthu azafika pozolowera machimo. Lelo onani. Ana anasiya kumvera makolo awo. Musadabwe, musazizwe, ndi nthawi yakumapeto, ndi nthawi yakumapeto. Musadabwe, musazizwe, ndi nthawi yakumapeto, ndi nthawi yakumapeto. Musadabwe, musazizwe, ndi nthawi yakumapeto, ndi nthawi yakumapeto. Kuimba kumeneko kwa Kainsa Young Army, nyimbo ya mtengo wapatali, nyimbo Yoyimbidwa mwaluso, akuti zinalembedwa. Zopatsa chidwi kwambiri kumaona achinyamata athu akuyimba kumamutumikira Mulungu wathu okhala kumwamba. Mundikhulupirira kuti masiku ano achinyamata tatanganidwa ndi zochitika za dziko lino lapansi zimene tikumayiwala kuti tili ndi utumiki umene Yesu Khristu akuyembekezera kuti timutumikire ndi cholinga choti uthenga wake ufalikire ponseponse pamene Yesu Khristu watsala pang'ono kubwera pa dziko lino lapansi. Kuchokapo ndakubweretsaninso kuimba kwa Area 25 Future Armo, kuimba limodzi ndi Chifundo Chiwaya, nyimbo imene akuti Phunzitseni. Tiye timvetsere kuimba kumeneko kuti atitengera zotani anyamata a Area 25 Future Armo. Mbuye, pali zambiri zomwe ndingapemphe, koma lero lino ndikupempha Mzimu wanuwo anditsogolere chilichonse ndikundiphunzitsa kumvetsetsa mawu anuwo. Ndiphunzitseni. Ndiphunzitseni. Ndithangateni. Ndithangate. Kumvetsetsa mawu anuwo. Ndiphunzitseni. Ndingasochere. Ndithangateni kumvetsetsa mawu anuwo. Mbuye, sindifuna kukhala wokumva mawu anuwo koma osachita. Mbuye, mawu anuwo ali yakuchita, andidziwitsa chifuniro chanu. Ndiphunzitse. Ndithangateni. Kumvetsetsa. Kumvetsetsa mawu anuwo. Kundisa chimwe. Ndithangateni. Kumvetsetsa. Kumvetsetsa mawu anuwo. Awe. Chiutanisambise nikunivira kupulikisa mazaino. Nkosi mwela, ndifundise ukukhola ezwi lakho. Mungu, ndifundise lewa neno lakho, neno lakho, Baba wangu we. Oh. Mwari, ndizizise kusiwaneku kunzwitsitsa shoko renyu, shoko renyu, Mwari wa. Teach me, Father, my God, I'm all about you. Teach me, Father, to understand your ways. I am your child. Mundiphunzitse. Ndithangate. Kumvetsetsa. Kumvetsetsa mawu anuwo. Ndiphunzitse. Ndithangate. Kumvetsetsa. Kumvetsetsa mawu anuwo. Ndiphunzitseni, ndithangateni kumvetsetsa mawu anuwo. Ndiphunzitseni. Ndiphunzitseni. Ndithangateni. Kumvetsetsa. Mawu anuwo. Kumvetsetsa mawu. Kuimba kumeneko kwa Area 25 Future Arm, kuimba limodzi ndi Chifundo Chiwaya, nyimbo imene akuti Phunzitseni. Ndizofunika kwambiri kuphunzira zinthu zosiyanasiyana zimene nzopindulitsa moyo wathu wauzimu. Tsiku ndi tsiku timene tiziphunzira kanthu kena kosiyana kuti moyo wathu wa Chikhristu uzipita patsogolo. Kuchoka apo ndakubweretserani kuimba kwina kuchokera kwa The Whispers of Love akulilongwe, nyimbo imene akuti Yesu Achiza. Kungofotokozapo kuti pano pa dziko lapansi matenda ndiye ndi osayamba, komano mu zonsezo alipo wina mmodzi amene ndiye wochiza, amene ali Yesu Khristu. Tiye timvetsereni kuimba kumeneku, kenako tibweranso ndi kupitirira ndi programu yathu ya Sacred Vocals. Yesu achiza, atangokudza nachirabombo. Yesu nachiza akate, Akate, osapenya na penya, napenya, osayenda nayalula mphasa zawo, ochiza Yesu. Sama Sasita achiritsa Achiza. Dzanilelo atambasula dzanja lake, sing'anga uchiza Yesu monga kale. Yesu nachiza, mwitane dzachiza ntendazo. Yesu nachiza akate, Akate, osapenya na penya, napenya, osayenda nayalula mphasa zawo, ochiza Yesu. Sama Sasita achiritsa. Achiza. Dzanilelo atambasula dzanja lake, sing'anga uchiza Yesu. Kuimba kumeneko kwa The Whispers of Love, nyimbo imene akuti Yesu Achiza. Ndizoona ndithu kuti Yesu Khristu ndi amene ali ndi kuthekera kochiza nthenda zathu zimene ndi zamgonagona. Takumbukirani, m'buku lathu lopatulika muli nkhani zosiyanasiyana za anthu amene anadwala nthenda zosiyanasiyana kwa kanthawi, koma Yesu Khristu, poti ndiye thandizo lathu lopezekeratu, anawachiza anthu amenewa. Choncho tiyeni ife Akhristu tisakayike nthenda zathu zimene tikudwala, Yesu Khristu ndiye wochiza. Kuchokapo bwanji m'bwalomo mulowe The Blessed Tidings akumwanza, nyimbo imene akuti Mawa Wabwino. Tiye timvetsere ndi kuonera nyimbo imeneyi, kenako tibwerenso ndi kupitirira ndi programu yathu. Mawa wabwino tidzaona, tsiku lina la ulemelelo, tidzaimba haleluya. wathu kutamanda Ambuye. Mbalame ziimba mokondwa kumlemekeza Mulungu. Aleluya kwa mulengi wathu fumu. Dzuwa lilalikira ukulutu wa Mulungu wathu, nyenyezi zozionetsa ntchito ya manja a Mulungu. Chilengedwe chiimba mphamvu yake, dzuwa lilalikira ukulutu wa Mulungu wathu, nyenyezi zozionetsa ntchito ya manja a Mulungu. Chilengedwe chiimba mphamvu yake. Poyang'ana zolengedwazo zilalika ulemelelo, ndi maluwa okongoletsa dziko lonseli. Nyanja so ndi mitsinjeyo zonse ziimba ulemelelo kwa mulengi wathu fumu. Dzuwa lilalikira ukulutu wa Mulungu wathu, nyenyezi zozionetsa ntchito ya manja a Mulungu. Chilengedwe chiimba mphamvu yake, dzuwa lilalikira ukulutu wa Mulungu wathu, nyenyezi zozionetsa ntchito ya manja a Mulungu. Chilengedwe chiimba mphamvu yake, chilengedwe chiimba mphamvu yake, chilengedwe chiimba mphamvu yake, chilengedwe chiimba mphamvu yake. Chabwino, amene wanali a The Blessed Tidings kuchokera ku Mwanza, amene amati mmawa wabwino. Ndithudi mmawa wabwino tidzayimba ndi kusangalala kuti taomboledwa pano pa dziko lapansi, titadutsa ndi kupyola mavuto osiyanasiyana amene tikudutsa pano pa dziko lapansi. Tsiku lina tidzaona mmawa wabwino umene zinthu zambiri zidzakhala zosinthika, ndipo kusinthaku kudzakhala kwabwino kwambiri, chifukwa chiyembekezo chathu chodala ndi choonera kuti tsiku lina Yesu Khristu akadzatipulumutsa, mavuto onse tsiku lina adzatha. Pamene tikupitirira ndi programu yathu, ndakubweretserani kuimba kwa Chilimba Youth Choir. Atibweretsera nyimbo imene akuti Hide Me, imene mkutanthauzira mchichewa akuti Ambuye okhala kumwamba andibisa m'mavuto osiyanasiyana amene ndikukumana nawo pa dziko lapansi. Tiye timvetsere komanso kuonera kuimba kumeneku. Hide me, O my Savior, hide me in thy holy place, resting there beneath thy glory. Oh, let me see thy face. Hide me, O blessed Savior, hide me. O Savior, keep me safe free, O Lord, with thee. Hide me when the storm is raging, O life's troubled sea. Like a dove on ocean's billows, oh, let me fly to thee. Hide me, O blessed Savior, hide me. O Savior, keep me safe free, O Lord, with thee. Hide me when my heart is breaking with its waves of woes. When it is I seek thy call, Savior, hide me. Oh, Savior, keep me. Set free, O Lord, with thee. Kumeneko kunali kuimba kwa Chilimba Youth Choir, nyimbo yabwino kwambiri imene akuti Hide Me, yoyimbidwa mwaluso kwambiri, yojambulidwanso mwapamwamba. Mukhoza kuona kuti video yake yajambulidwa mwapamwamba kwambiri, imene ikugwirizana ndi uthenga umene anyamula kuti iyayi, Ambuye okhala kumwamba, ndibiseni m'mavuto amene ndikumana nawo pa dziko lino lapansi. Kulifikitsanso pa mtsiriziro penipeni pa programu yathu ya Sacred Vocals. Iyi ndi programu imene timakubweretserani nyimbo zosiyanasiyana za uzimu zoyimbidwa ndi achinyamata. Timakhazikika kwambiri kufuna kuona kuti ndi zopatsa chidwi achinyamata athu akamatumikira mu njira zosiyanasiyana kudzera mu kuimba. Ndithokoze kuti mudali pamenepo kuonera programu yathu ya Sacred Vocals. Kufikiranso tsiku lina, ine mkonzi komanso muulutsi wa programu imeneyi, Luciano Lion, ndikungoti makoma nonse. Muzitaye, muzisiye, chifukwa Satana amaononga. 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 Tikayang'ana mavuto wazikoli, titani, titani? Koma tizakondwera pobwera Ambuye, tapita salowa mumzinda uja. Tikayang'ana kulira kwa dzikoli, titani, titani? Koma tizakondwera pobwera Ambuye, tapita salowa mumzinda uja. Muzitaye, muzisiye, chifukwa Satana amawononga. Muzitaye, muzisiye, chifukwa Satana amawononga. Muzitaye, muzisiye, chifukwa Satana amaononga. Muzitaye, chifukwa Satana amaononga. Chifukwa Satana amaononga.